E faatalofa atu le Talamua Sports lenei i le faaiuga o lenei vaiaso o se vaaiga i tala i taaloga e ona i foi le faaiuga o le vaiaso lenei. Faafofoga i le tautua a le Samoa FM le 93.7 i aso Gafua ma aso Faraile o vaiaso taitasi i le ta o le 10, o le a pena foi ona e toe faafofoga i ai i le faasalalauina o le Talamua Sports. O le aso Gafua 12 Novema 2018 na fai ai le fonotaga a le Asosi Soka Samoa ma le au faasalalau. E faasilasila aloaia ai le au mo tamaitai i le vaega matutua, lea na tuua Samoa i le aso Lua mo le OFC Women's Nations Cup, o le a faia i New Caledonia mai le aso 18 Novema i le aso 1 o Tesema 2018. O le taamilosaga lenei e lua vaega taua o lo o taumafai ai. Muamua, o le avea lea ma taamilosaga e sailia ai au agavaa mo le ipu o le lalolagi o le FIFA 2019 mo tamaitai, ma o le a faapena ona sailia ai foi o au e agavaa mo le Olympeka 2020 i Iapani. E valu atunuu o lo o auai i le taamilosaga lenei ma o lo o vaeluaina i le A ma le B. I le vaega A, o New Caledonia, Papua New Guinea, Tahiti ma Samoa, a o Niu Sila, Fiti ma Tonga ma Cook Island o lo o i le vaega B. O le lisi la lenei o le tatou au tamaitai pei ona tuua Samoa mo New Caledonia. Ronisa Lipi mai Capital Football i Niu Sila, Moreva Mamea mai Niu Sila, Lineta Laumua Edward mai Lepea, Samoa, Sinautola Sataraka mai le Aulepuis Hawaii, Mariah Bullock mai le Utah Royals i Amerika, Melesete Aia mai Faatoia United o Samoa, Chantal Stevens mai Manukau City Niu Sila, Mandaline Aki mai Queensland Lions Ausetalia, Marie Camilla Aki mai le Queensland Lions Ausetalia, Magdalena Daniels mai Morrington Bay Ausetalia, Caroline Scallon mai le Kiwi o Samoa, Paepae Tuitama mai Faleasiu o Samoa, Tiare Tuimavave mai Amerika, Semeatu Lemana mai Moetaa o Samoa, Mole Saofaiga mai Kiwi o Samoa, Hana Malo Faatoia United mai Samoa, Meripa Seumantafa o le Papakura City o Niu Sila, Jackie Pili mai Faatoia United o Samoa. Mai le Pulega, Nicola D. Main o le Faiaoga Taiulu, Valerio Rakuklia Technical Advisor, Ave Stevens o le Team Manager, Le Emo Sofara o le Gear Manager, Joseph Kapisi o le Goalkeeper Coach, Peter J.L. Poulava o le Chef. Tala ma le basketball, o le aso Gafua 19 o Novema, o le a amata aloaia ai le ipu o le atu Pasefika, o le Polynesian Cup, lea o le a tali malo ai lo tatou atunuu i lenei tausaga 2018. O se taamilosaga muamua lenei a le Polynesia ua faia mai i Samoa, ma e lima atunuu e aofia ai ma Samoa, o le a tauva ai mo le Polynesian Cup o le 2018. O atunuu e aofia ai Amerika Samoa, Cook Island, Tonga, o le tatou atunuu Samoa, faatasi ai ma le au a Tahiti. O le faatulagaina la o taaloga mo le vaiaso fou. Taaloga mo le aso Gafua, i le itupa o Alii, Amerika Samoa o le a taaalo i ma Cook Island i le ta o le 1. Samoa o le a taaalo i ma Tahiti i le ta o le 5 i le afiafi. Mo tamaitai, Tonga o le a taaalo i ma Amerika Samoa i le ta o le 3, a o Samoa o le a taaalo i ma Cook Island i le ta o le 7. O le aso Lua 20 Novema, Tonga o le a taaalo ma Amerika Samoa i le ta o le 3, Cook Island o le a toe taaalo ma Samoa i le ta o le 7. O le itupa o tamaitai, Tahiti o le a taaalo ma Tonga i le ta o le 1, Amerika Samoa o le a taaalo ai ma Samoa i le ta o le 5. Aso 21 Novema le aso Lulu lea, Tahiti o le a taaalo ma Tonga i le ta o le 5, Amerika Samoa o le a taaalo ai ma Samoa i le ta o le 7. Mo tamaitai, Cook Island o le a taaalo ma Tahiti i le ta o le 1, a o Tonga o le a toe taaalo ai foi ma Samoa i le ta o le 3. Aso 22 Novema le aso Tofi lea, Cook Island o le a taaalo ma Tahiti i le ta o le 1, Samoa o le a taaalo ai ma Tonga i le ta o le 7 mo alii. Ae mo tamaitai, Cook Island o le a taaalo ma Tonga i le ta o le 3, Tahiti o le a taaalo ma Amerika Samoa i le ta o le 5. Ma taaloga i le aso Faraile, Tonga o le a taaalo ma Cook Island i le ta o le 3, Tahiti o le a taaalo ma Amerika Samoa i le ta o le 5 mo alii. Ae mo tamaitai, Amerika Samoa o le a taaalo ma Cook Island i le ta o le 1, Samoa o le a taaalo ai ma Tahiti i le ta o le 7. Ma o lenei taamilosaga o le a faasalalauina tuusao i luga o le YouTube channel a le Federation International Basketball Association po o le FIBA. O le lakapi faa-Amerika po o le American Football se tasi lea o taaloga e le i leva ona tau amata lona atinaeina i totonu o le atunuu. Ua matauina le tulaga alualu i luma o lenei foi taaloga, talu ona amata mai polokalame i totonu o aoga o le atunuu, e pei ona i ai le au o le St Joseph Saint lea sa masii atu i se la taaloga faaleuso ma le Tafuna Warriors i Amerika Samoa i le masina ua mavae. O lo o i ai le itutino o lenei lava taaloga i Samoa nei, pei ona faaigoaina o le Samoa Gridiron. O lo o faagasolo ai lava aoaoga ma toleniga a fanau mai le 12 i le 18 tausaga le matutua. Ma ua i ai foi le faamoemoe a le Samoa Gridiron ia maua ni avanoa faasikolasipi mo le fanau i Amerika e tauala atu lea i lenei faagatama. E nisi o tatou tala, o le aso Toonai nei o le a fai ai se taumuega suegatupe a le Marius Boxing Samoa mo se sailiga tupe mo le latou malaga i Niu Sila, lea o le a fuso ai ma taumafuso mai le kalapu fuso a Hastings Giants Boxing Academy. O lenei taumuega e amata mai i Faleula i le 4:30 i le aso Toonai, 17 Novema 2018, ae faatigi mai luma o le fale o le Malo i Apia. O lenei foi malaga o le a fai ai se aoaoga i fusuaga e faatautaia se tasi o alafusu lauiloa o le atunuu ia Toaletai David Tua. Ma ua talosaga atu e le kalapu fusu Somalisi le mamalu o le atunuu ma se latou fesoasoani mo lenei avanoa le aumaua o le a agai atu ai i Niu Sila. Mo ni foai e fia molimoli mai, faafesootai mai Tavui i le 757 9090 po o le auanai i le numera 756 4176. O le aso Toonai 17 Novema o le a taalo ai Samoa ma le au o Georgia i lana taaloga lona lua mo le taamilosaga le itulagi i Matu o le Northern Hemisphere Tour. O lea ua faailoa mai e le faiaoga le Manu Samoa ia Steve Jackson ni suiga se fa mo le Manu Samoa. O nei suiga o Piula Faasalele o le a taalo muamua mo le tulaga o le lusi numera 6, o Dwayne Polataivao o le a sui tulaga mo Melani Matavao i le numera 9, Faifili Levave o le a nofo i le nofoa o le au faaleoleo ae sui tulaga ai ia Josh Tairau mai le numera 8. Ae o Motu Matuu e le i mautinoa lelei pe faaauauina pea ona taalo ona o nai maluaga, lea la o lo o puipui ai i autafa le suafa Manu Leiataua pe a faapea o le a oo atu i lenei taaloga e le i atoatoa lona malosi. O le lisi la nei o le tatou au Manu Samoa i le la taaloga ma le au o Georgia i le aso Toonai o le vaiaso lenei. Numera 1 Logovii Mulipola, numera 2 Motu Matuu, numera 3 Paul Alo Emile, numera 4 Kane Leaupepe, numera 5 Philo Paulo, numera 6 Piula Faasalele, 7 Jack Lam o le kapiteni foi lea, 8 Josh Tyrell, numera 9 po o le afa le suiga Dwayne Polataivao, 10 Tusia Tupisi, 11 JJ Taulagi, 12 Alapati Leiua, 13 Ray Lee Law, 14 Ed Philo, 15 Asi Tuala. Nofoa le au faaleoleo, Manu Leiataua, Ray Niuia, Jolin Lay, James Lay, Matt Luamanu, Faifili Levave, Pele Kauli, D'Angelo Leuila, ma Alofa Alofa. Ma o le aso Toonai la nei, le aso 17 Novema, lea o le a i ai le taaloga Manu Samoa ma le au Georgia i totonu o Sepania po o Spain. O le vaiaso lenei e faagasolo ai le taamilosaga lona 13 le Liki Soka Samoa, pei ona faatautaia lea le Faalapotopotoga Soka a le atunuu. Ua matauina le toatele o le tupulaga o le atunuu ua i ai le naunautaiga mo lenei faagatama, ma o le mafuaaga foi lenei o le faagasolo ai o nei taamilosaga i vaiaso taitasi e le Faalapotopotoga Soka Samoa. Mo taaloga o le a i ai le faaiuga o lenei vaiaso, taaloga mo le aso Toonai, Faleasiu o le a taalo ma le YWAM, Kiwi o le a taalo ma le Au Vaipuna, Togafuafua o le a taalo ma le Pea, Lupe le Soaga Samoa Rush o le a taalo ma le Au Vaiusu, Vaivase o le a taalo ma le Au o le Adidas, Mota'a o le a taalo ma Vaitaluta, ma le Au o Lutapa o le a taalo ai ma le Central United. O le faaiuga lena o le Talamua Sports, faaiuga o lenei vaiaso, tulitao mai le isi faaopoopoga o le Talamua Sports i le vaiaso fou. Ae mo le taimi nei, manuia le faaiuga o le vaiaso, faasoifua ia.